Dia di Himno y Bandera, un dia cu nos ta para keto pa celebra e orguyo di ta un Rubiano, pa celebra e stimacion y amor cu nos tin pa nos dushi Aruba, pa celebra e respet cu nos tin na nos himno y nos bandera. Un pabien na Aruba cu e celebracion bunita aki. Den e dianan aki mi por a bishita scolnan pa mira con nan ta preparando pa e dia grandi. Mi mester bisa cu un biaha mas mi ta sumamente agradablemente Sorprendí pa tur lokual ku skolnan ta hasiendo. E muchanan a siña kansionnan, nan a hasi arte, nan a hasi baile, nan a prepará nan mes tambe pa mas konosementu di Aruba, di nos kultura, di nos historia. I esei ta algu sumamente bunita. I lokual ku mas a hala mi atenshon ta kon kurioso nos muchanan ta. Kon interesá nan ta kada biaha pa siña mas, pa tende mas, pasobra esei ta duna nan mas sosten i mas amor pa nos dushi Aruba. Un danki di kurason na tur esnan ku ta inkulkando den kurason di nos muchanan e amor pa nos dushi Aruba. Mayornan, famianan, maestronan. Pasobra na skol e muchanan ta hasi trabounan inkreibelmente bunita. Riba e dia aki ban selebrá. Ban selebrá nos Aruba, ban selebrá nos union, nos bendishonnan, ban selebrá orguyo di ta Rubiano, ban selebrá nos éksitonan. Di bèrdat nos no ta kaminda ku nos mester ta, pero nos ta riba e bon kaminda. I kaminda ku nos ta awor akinanan, ku fe, ku optimismo, ku determinashon, nos lo sigui traha pa hiba Aruba padilanti. Pabien Aruba riba dia di nos himno y nos bandera.